Hey, gooden Dach aula. Woo jeit et vondoag? Dit es de Spossmeista hia. Weet jie, doa kjeem de Dach, wua de Jakob 16 jeworden wia. Un hee funk aun to jrebblen. Siene Frind hauden aula Pickups un Trucks, wua see kunnen met spazieren foaren. Oba am wort noch emma aulawäajen hanjefieet. Hee docht soo, hee wudd mol no Pape gonen un froagen, aus daut nich to endren jinkj. Sajcht hee: "Pape, miene Frind han aula Pickups, han aula Trucks. Wanea kaun ekj mol een Pickup? Ekj sie je doch aul 16." Sajcht de Pape met siene Weisheit, sajcht hee: "Ekj jleew uk, daut es Tiet, daut wie die een Pickup kjeepen. Oba ekj hab eene Bedinjunk. Du saust die loten de Hoa aufschnieden. Diene Hoa sent too lang." "Meist jo?" sajcht Jakob. "Jo," sajcht Pape. Un dan jeit de Jakob von doa wajch. Näakjsten Dach kjemt de Jakob trigj no Pape. Sajcht hee: "Weet jie waut, Pape? Ekj hab jeläst, ekj hab jestudieet, ekj hab enne Schreft jeläst. Un ekj sie enjeworden, daut Jesus haud uk lange Hoa. Un Jesus haud soogoa een Boat." "Oh," sajcht de Pape, "Jakob, daut stemt 100%. Du best gaunz rajcht. Oba hast uk jeläst, daut Jesus jinkj aulawäajen to Foot?" Buen día, mis amigos y amigas.